sigang tabuk aro newal thaijau sigang nukmani abo khara nai dong sigon dia newal ka thaija rajatai wakai kotoma kaksima yang dong kaisa no biang kalai thangka mas mali able oh dibor kaham chotana no tin ki dibor ni sim kisa blog sengo onne ol thaisa no khagai ai dong thamaga thawse 그때 숲수야 한 잔씩 이제 칼 이제 왜 지금 시 블럭 장수 ngồi cái sao đi đọc ta có hàng cái ví dụ phải đi giờ cái đi thật bữa phải những cái sai phải là em mà hả tabuk hai sari ni bisa tu gana jatuh song ni nok ni berai phaya koi tabuk bisa tu koi borok ni pai gana sanjang na nai thokha tabuk pastar koi gana tu ya koi borok ni pai gana ta tabuk hai Tokoya ko debrori pai pai kha bitini ko horni mamui dakdin songsinai tabuk mamui rok songnai ge ma bo saisong paileyong guba kani khena songnai tabuk mamui rok songna bagai ready khlainai ge tabuk horo tamui songna nai sinago gan rok nok tangnai nai tangdido tabuk horo hangga a songnai o ano igwi sanai tini khai onek din kha a igwi saya ge tini khai tu mo hangga hasuk ni apota a borok oro abar asuk rok tong po sapuljak mungni mung thamno tong a angto siniya ge rok sini nai di ge tini khomono igwi sanai sutui belai be iknai ko sutui belai tong jinoro o sutui belai bo kupur jat mane sutui kupur jatta tinta suk tinta kholka charta suk kholna charta belai suk tago mono kaham ko sui pai gena sui pai kha tei tongo abaja khlaijak omomi abaja khlai ton mani tini ka thabade bai songnai kayango ikna bagai oro sutui jira riri kha tei pias raui haising bai ri sun togui tabor sapulnai moso hangkai phegogi rikha ngatak berma riri kha kisa tei thok rikha tei som renai kaham kai tabuk sapul paigena do ya sapul thogiani tongkha gai ko sapuli paikha tabuk sutui belaio renai tabuk khai pai khai ko ge hormusung jaya ko hormusung gaya koi karai buk sawi digrana gayango sikang bread kisa muthungui tongo sanani hine gai mia tu mani kisa muthungui rikha eko
muthungya ko yango noodles kisa songnai noodles songmani sido naidi noodles kai kaisa mani ke busuk sitor kai yango hor musungya koi kalai box sawi tapugi ko kijonai kholo beri rakha kai yang noodles rok ready kasai pegra na kisa gabni yagulo mui bomon kai yang thapadi be asongmani omon kai ma songta gabno tabukha mona sinai tongkha belaino thoknai abai thabadi ang ka ang belai kim thokjak na rok thokjak sadi kai yang tabuk naini gena ko monsuria ko kisa phirogai rinai ko ridrop siko bla gabon bagai nyamunya ko mona bele adi bana gabno katabuk des phirogai kholobai rikha katabuk srapsa tongmani yagulo srapsa kodok tongmani yagulo mungkha kai tabuk khologai naigina naiti bahaisi bisuk moto moto mungai tongkha kai jeng situi bo asugri aba kisa kupurungi tongkha situi blai baiba situi blai ni haino bahai moto mungai tonghono situi asugri liata ke mungkha ba tabuk mai sanani nai tongoi ko mai khurun haka tei mui bo belai khin thoksuka thabadi be asongma bo thokha ngete yango a igmani bo belai khin thokha ang haino proka agura ro asuk sa edo angkamo hangka a borok ba tini kisa ig sawane hangai sakha thobo thokha tinin baga sujar nung sinai hambai jotono no paiti jornai tomon bagate samalani kedal blogo